take policy ke deng chikroidon thek thei pusi KSA pen ahoilong ki dwara ratum sodak pen kapachini. Pina pen pai pai ni pai krip pornian karbiang long lo ki do an ki jui ke lang sun kang hap er jiang ring. Union Sarkar pen bike kache thabaron kelar. Kardong pini prime time abirta long pen eli samijor bon kilingpi nonar juik tha birtang ton pen. Meghalaya pen Assam Chief Minister atumang bong kachingwa hut give and take policy mate longle ki pila pen kideng asai kapinchong ponji pu puthak pini ahoilong Meghalaya Sarkar atum nang kilu hut KSA pen danglok ongdung ahoilong ki dwara atum thurdun paksi khangdun cheklo. Kisung apor hut ke rada so tum si chesong do nangji lapen aprana muita chipi do nangji la pulok si rada so tum ke adu ke do du nang lok pulote rat pen kangwai ke thege ding tum ke do ale ko pilo mithang rada so phanjong si chinghon thek thela pen chirai komnon thek the pulote rada so tum kumara phalo ning ka che thepo la son si noneli tum karbiang long long ke thege ding tum ke choma tha bomlo Meghalaya pen Assam mate West Karbiang long hoy blog si pen blog hinia long kai ke mat ahoilam ki pen suluk soda ke dunang vera pita kapang sampon chikalisi puthot give and take policy mate longle ki pila pen ke denga sai kapinchong puthak suluk soda ke du thujiang ring thepiklo kedam tang chakhong chiklo ni phaing ko ra ke thomarni Assam Chief Minister pen Meghalaya Chief Minister atumang bong adue hoy alam kachingwa hut give and take policy mate longle ki pi pen ke denga puthak pangdak ponlo la solong West Karbiang long ka parlo amri chinthong havar ronging koirai siso seke Meghalaya ke parlo ponji pu angring ke do kogajok KSA pentanglok ahoilong ke dwara ratum ningkang samsi chepaklang ponsi pini Meghalaya Sarkar atum West Karbiang long nang kiluda hutsetame sabuda border check post along KSA la pen ahoilong ke dwara ratum thurdun paksi khangdon cheklo la sohut kache bohong kacharbo la pusona tomon ke avi pusetame bangalong leta thidun de la pen itumalong leta nang thilong le pusi sodak pen pachini ponlo Halapu KSA songja kaning jetengke give and take policy ka pachun jia phan pini Meghalaya DC SP atum nangkelang chari jia phan kevangke nitum ladak chinthong havar block si pen block hinyara ratumke longle chimuni sita pekponon ela pen Chief Minister Dr Himanta Biswa Sarma ame thangale phan karbiang longalong le ke NG polong nitum mantuneta chekroidun thekthek anparta bangso give and take policy che and etike kache song padupon bom ji pusi pangdapo पे जो देखा हमने कि मेघालय गवर्नमेंट तथा मेघालय का डीसी एसपी सब मिलजुल के हमारे कार्बी आंगलों जो ब्लॉक 2 पे वो लोग विजिट करके और जो असम गवर्नमेंट और मेघालय गवर्नमेंट जो पॉलिसी अडॉप्ट किया है गिव एंड टेक पॉलिसी उसको फुलफिल करने के लिए वो लोग हमारे कार्बी आंगलों एरिया इलाका पे आके वो लोग सर्वे करने के लिए आए हैं। तो यहाँ की हम चिंथों की इलाका और ब्लॉक 1 ब्लॉक 2 की पब्लिक लोग ये नहीं मानते कि ब्लॉक 1 ब्लॉक 2 हम नहीं मान सकते क्योंकि हमारे कार्बी आंगलों का जो मिट्टी है 10,434 स्क्वायर किलोमीटर ये हमारी मिट्टी ये हमारी शान है ये हमारा खून है ये हम या मेघालय हो या किसी भी नाइबरिंग स्टेट या डिस्ट्रिक्ट हो हम उन लोगों को नहीं दे सकते और हम असम गवर्नमेंट को कॉन्डेम करते हैं जो हिमंता बिस्वा शर्मा असम की चीफ मिनिस्टर आप अपने फायदे के लिए हमारे कार्बी आंगलों का लैंड यूज ना करें और हम मेघालय को भी ये मिट्टी देने के लिए हम नहीं राजी हो सकते। आने वाले दिन भी आज जैसा हम लोग आंदोलन किया है अगर आने वाले दिन भी ऐसा जो गिव एंड टेक पॉलिसी आप लोग रिजोल्व नहीं करते तो हम इसके लिए आगे आने वाले दिन भी हम लोग ज्यादा से ज्यादा भी Halapu ladak local MSC Prodip Rong Pisatame Pinyason Alangli Arara Suatumaphan Kiduke Sunga Porhut Karjab Dunde Banki Ning Duklo Puta Pangdapo Lasonda taxi ahoelong ke do rongara hin pentame kaning jetenke give and take policy ni tum chedonunde lapen bangso give and take policy jongsi lapua natsi nangke deng pulote lake prabjin pen che anangji pusi sodak pen pachini pon Laya Chief Minister lapen Assam Chief Minister yitu alang letum give and take policy bordar puthak kachengwai salam labangke ladak ke duarat lanondak Meghalaya border la pu Nongpo district lapen umroi kontensi muhati kontensi kecedaya tuman labangke enci sita longle nang parlu longle labangke kroidunde lapen Chief Minister yan jitu kachengwai la give and take policy bang yong se la pusi nang target rong pulotang te labangke prabjing pen withdraw nang hi pusi
dakarat ke kadug weta ningjelo la peneli tala se ningjelo la pen chief minister atum no chief minister atum de batai ta la tum la situation pakriyat po pang samthuri la sun kaching waidu Profulla Kumar Mohan to pen ala eke molong hutala puson lo labangge development na puthak la tum chengwai lo la tum development na puthak chengwai la puelo ahoy pen kilometer cap kar bianglong ardo ahoy pen kilometer cap meghalaya arlu development chi piseroi nang pulo seta hala suhut ke chi pudo lake DC pen concern anangji council pen concern anangji la pen halak ki NGA public la general public atung phanta concern an ponangi pulo lahaya polisi kedeng thapen ahoy long ki durapet akhayang bong pacharbo sai claim ponang ni puta alang litum kachuning ri padupon la so meeting rat ka chingrum la so rat ke pha yelam thekala helo che chok nang aphan ali che theng nang aphan kali la pen ke meghalaya sor aphanta etum tek nang pine po aphan kali sarkar hian ka chingki aling seta rat phan pe phupadet nang po rat duk de nang po alang tum jitu a polisi claim aling seta me rat aphan ru de polisi bang claim melo tanon son rat aphan ru klok a polisi pulotang te rat che chak che la se non dak kar bianglong powerful CM tuliram ronghang alang li amat tapen apnap dik pen amat alang li sala bang sola bordar khuri sai alama bangke nerat sung detna nerat duk detna dak nerat ta so nedata suta ne pisung longle pelak longle pura alang li chinira alang li Meghalaya government banta chengki serarak ra labang so alam bang pe clip seraka son te pusi rat ke tuar chulang lo lapen labang so kadu gabela dak ahoy ke doarat an ke aneng ke thela helo non ke dam tang khasi community nongtung kharwang lapen ke karbi lapen ke nepali ladak eng samjin pen ke do tang adim ke ladak netuma phan nang pacharbu nang paching cheka kam ke nang claim renon pusi kadu we phanta puthiplo lapen pinipen la sa asam chief minister ta labang sa polisi ge nang nelo lapen torun go chief minister arni lapen ala don kuparoi la suarni ta chipulo je netum ladak as boro house lapen ke asam chief minister office lake Meghalaya lukim detlo lapen 5-star hotel Meghalaya lukim detlo la salara bangke irong rongni cumangarong nang tum chupek project hapu endunon pulake Sun City lok salong se chengwai lake nelita arjun long labas lason son ke chengwai tap bangke pini pen ke nata chief minister chengwai tap nang nelo Chinthong pen hemari rong phar la pen lang hem phi pen bir sing tisu karbiang long life non malom ki thurmi ove ki miatum langsun ki lang dampura pinso arlu dampo langsun aru malong kangri kangkrang pen meme henono a video social media long ke klang vera jok pina pen pai pai ni phai krip ho mate independence arni am karbiang long district ke ongdung ki joi ke lang langsun law and order hin pen inkir check ta hai pusi birta pachini pon Kiram tanga porhut non het jong kang pu mi lang vu kwa langsun along inuranim sopi hor ki jun kangria jok aphira phar chi puthek te pin an la pensiluni ki joy kelang adim long setame ovi kimiar takang dugatum hor ki juna video social media long penang anthek pam long bangso penajok areng ahu ki so dunang atum setame dolo bangso penajok sokar pen kipi SOP ron karkan pendang lok me hingno sai dolo Lason si kidam tang phom kuruani lang vuku ki jui kelang alang sunalong inuranim sopi hor akele kang rit pikajok chiputhek hepinan lo bangso puthak lang vuku development committee hin pen hinduk chapakang po o kadom karbinglong live kelang rat tum don pininil tum karbinglong live abitung pen ladak karbinglong ni hangni jang pen kache thang klong ki jui kelang adim lang vuku long sidolo manja pen asoda kilometer net ke bak doji adim lang ni pik non hejong si kang pulang si thame lalo isi ning du galam bang ke litum chethan ponang kokpo chukidam tang sandir ni inuranim sopi lapen ari sang hutum pen kiju kelang adim putang delo ponang kiju yahud alang litum kangri kang krang hormu ke en jasemet bier pine lason ke en angke langangri kang ni pen hor kiju lopote araki dodapik lapen araki chipureke sopin sotum no swalo tum no stame lalo langalong kang ni pen jong si horjun lo prote jun ke jun mesen po ing samtang sam do po junare po api kang ring lo mate kang krang lo mate labang suara ki thur lo prote chini ne datiti lang e swalo tum bangke hota jun theke ahog lo ning duk lo se la solam ki jasemet a video mang Facebook along ke klang rock a joini a video mang viral le a joini lang buku development committee tum kisung krung song si chetek long lo alang litum hasname tong sekor pulis atum bang si labang so lang buku kelang ke joya dim bang nona matching sai setike hala solam ki jujetike labang so ke bang abang tua bang pitin tum hasname
pawang long le de ji phansi alang li tum ping khat pon lo la so teng si pini lang buku development committee tum se sitame alang li tum la bangso lang buku kelang gi ju dim long kangkir phal nan kok lo Nili tum lang buku lang so nalong kijui kelang atum bangaling setame ningarong chipi noi chonoi junoi seta kicho kijon la pen kido ke thak setame chire chera bangsi ke me pusi LDC hin pen phirang kyang no ning chepon Hom keluar ni labang so kijui kelang atum kewang kicho kijun kacere re aloso phan atum phan mim somar atum aphan kipi kacere re pen ajok alangli inur anim su pimara bang monte alangli abimar du chetlo ne kopine mat asabo alangli tum kijui kelang bang rarap risotum bang pidera mat alangli bang ini ahur havedat masi alangli tum celangon dai pura amat laso kipatang nangji pu laso kipat aperi patang dam laso amat alangli phan ke kelang rem pine pin rem lasona akoi pidet amat alangli phan ke kichok yi kithengi aphan se alangli tum bor i rong sita ahok pet alam mang ke kicho ke yuna pera bang ke chota me jun tame ne tum langku development water for committee pen ne tum la news live long chuning ria bang makado we korti tum aphan ingir tum phan sarpi sarpu griso yang atum han chuniri kang tum mang ke kicho ke yun ahormu chota me jun tame kicho ciri nangi pidun nang ciri nangi Aho kijoi kelang adim lo potsi madu tumle dam setame chovet chun vera bangsi keme athilang sunalong ko pinalam pinang do koklo pulote kijoi kelang adim long si nongno nang do kokathe halapu karbiang long law and order hen pen social media long meme heng no video ke thek long pen pina pen ke bang ji pai ni phai krip po ani ana bangke karbiang long lo ke do an kijoi kelang alang sun inkir pon check po pusi birta long po denarong pen bikrom teron karbiang long live Ministry of Road and Transport asai campaign kapitik pon sodak abirta bike kevek la pen kache thabaron kelar ponang bom penangason aron atang kelar thu bangso aron lake central kacharia sarkar hin pensi lar pon tanglo karbiang long life kelang kaching hondo anarada phan isi kenangsot abirta arjui tha bike kevek la pen kache thap aron non hejong Ministry of Road and Transport hin pen sodak kapitik aron atang pachetak ponlo bangso ka pachetak ponalong kijong damateng pulote ninghang alingpen bai kacethap aprangason ke longle bangso puthak larda ka birta karbiang long life kelang abang phubang phiatuma phan kapachini ja phansi pininangli tuma thengnolong bangso birta wanlo central sarkar kapithik pon aprang arona tangpen non penang ankelara birta klanglo bai kevek la pena phigachethap arona tang aprangason kalilo bai ka phikang ni pona sit anat RVR elongta kachi ora dim mate handle dovek nangji bangso handle ki bipo nang kok lake brake ke sak pen handle device akirap ke long japha lasong bong bike along food guard and parta container ki bipon kenangsot lasong si Ministry of Road and Transport hen pen hukum ki pipon lake Tyre phuthak Tyre long ki bipon ang jason lake pressure monitoring system bangso pressure monitoring system penajok arlo tumon ko anma ke do bangso kachini japhan lahe huyoron kapitik ponang kok lake motor kachingkoi un anpen kapajok japhan pusi Ministry of Road and Transport hin pen pachini pon news report Karbiang live Ningkani siso se hongha phongro ke so kachulong loga jok ke pangjina nga bang phise ke chelang japhan pura em lunsing teron pen CM tuliram rong hanga tumalong kirap kachohang Mahamaya constituency ke parlo kasojan sar iktimunga ronga maker debenteron achor pudumi ke api artaningkan plik kebraisi alang liningkan siso se hongha phongro ke so kachulong lok penajok non ke choklem chodamon e ahemalong si tiwoi chotlo alang li kopai ke lang no pen bangso ke so ke long lok ajok ke so kachepa mejia phanpura ke do anakhia dat chipadoi erapita ke so bang ke meme derajok non ke hemalong si kisung kachechak nang thektiklo Lasi bangso kesu kachilangi jia phanpura em lunsing teron pen KACCM tuliram rong hanga tumalongsi akirap nang pipon vek thapusi kesu dera bang phi ahemasor deben teron hin pen kachuni ripadupon hang
alang litum makithe kiding ase nilitum makiso doktor long si tame chepon lo chelang ji an chelang lo khidat si tame nilitum penang andam lo chainong si tadam ji lo pen pene chongdut pen si tame chelang ulo stami unedar lo chelang litum aphan kerap nang piji mene ko si ngchoning re lo lapen tuliram rong hang alang litum aphan si tame choning re lo Dong muk singing di Caribbean Live. Tang te pini prime time abirta ke lapon si kang tonik lo, do me thak me kardon.